This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. Amalawi zikolindila tu tieni tilinyadire tieni tilikonde ndipo tizalole apita mutalika kononga ziko latu. Amalawi zikolindila tu tieni tilinyadire tieni tilikonde ndipo tizalole chipani cha DPP kononga ziko latu. Ziko mwambili ya Malawi, dzina langa ndine Abdul. Lero ndi pa 2 June 2026 limene la chiwiri. Kulankhula kuti kumalangulira kuchokera kuno kumumvu wa Chilungamo Pressure Group, ife amene tazipereka ndithu kwalankhulira Malawi, kwamenyera nkhondo a Malawi, komanso kwaunikira Malawi. Ife amumvu wa Chilungamo ndi amene tikuyang'ana china chilichonse chimene akuchita mkurukuta moyo ndi chipani cha DPP. Ife Amalawi tiyeni tizuke maso athu tiyang'ane ku chipani chimene chimatutumikira ife Amalawi ndi kukhala pa mtendere. Chipani chimenecho ndiye ndi chipani cha UDF. Olemekezeka Malawi, ndili mkati mogwira ntchito, ndangolandira call kuchokera ku Mangochi, kumene mtulangani watu James watiimbira kumene kuti ayi olemekezeka Abdul ngati pali program imene mukuchita tayimikani ndithu ayankhuleni a Malawi, auzeni a Malawi break news imene yachitika ndithu ku Mangochi. Ndi a Malawi ndizonena kuti boma la Mangochi, PTC kumene kundithu kuyaka moto, ndithu kuyaka moto moti andu kuyetsetsa umundu mwina kwaimbira amafaya kuti magambo zotimitsa moto zija kupeza kuti magali moto otimisa moto ndi ali ku Blantyre ndi ku Lilongwe. Ndiye gali moto otimisa moto kuti choke ku Mangochi ku Blantyre ipite ku Mangochi. Mapeto ake ndithu kumene kwa anthu ena kungozipereka basi kumango kasula ena kumatimisa ndi madzi ena ndi mchenga zili kumene ko chimpwirikiti ndithu. Ndiye pakali pano PTC apa Mangochi amene timaidziwa pakali pano ili nkati moyaka moto. Zomvetsa chisoni ndichoona kuti gali moto yotimisira yafaya pa Mangochi tilibe. Koma Malawi mumadziwa kunena kuti boma la dziko la Malawi ngati pali boma limene limapanga ndalama, ngati boma limatolera ndalama, ngati boma limapeza ndalama, boma mwali modzi mwairo limene boma limatolera ndalama ndi boma la Mangochi. Zoona boma limene limapanga ndalama kulipangira boma, zoona inufaya mulibe, chigali mlichotimisa moto mulibe. Ziko lomvetsa chisoni ili asogolera ake chimene amadziwa ndikuba basi. Panopo ndithu apita mutalika ndi 10 months panopo akulamula ziko latu la Malawi ali mtsogoleri wa ziko. Koma zomvetsa chisoni pakati pa timaona kumene kuja kuti mkazi wa kurukuta moyo panopo basi tabwera talandazi magali moto izi tigawa maboma onse kuti ndiye munagawa kuti pa Mangochi kulibe. Ndi abula Malawi break news ndimeneyo yona kuti ndithu PTC apa Mangochi pakali pano kuyaka moto ikupyelera ndithu, pakali pano gali moto lina lilonse lotimisa moto palibe basi anthu ongozipereka ndi amene angozipereka ena akugumula ena kutani, koma ndithu moto pakali pano PTC apa Mangochi ikuyaka moto. Ndiye titamfusa mtulangani wathu James anoti komatu Abdul zimene zili kuno ndizomvetsa chisoni mpaka wina aliyense akumachita kumafusa amaya koma inu dziko latuli ngakale kusauka inu kuzoona boma la Mangochi limene lakuliramu boma limene boma likamatolera ndalama palibe boma limene boma limatolera ndalama ngati boma la Mangochi. Ndiye boma la Mangochi limene boma limapereka ndalama zochuluka koma zoona kusowa chotimitsira moto fire kulibe. Iwe ngakale umpha umene wantundu wanji anthu amene timasanga chimene amadziwa basi kutibera kubasi kuba koma mamoti anoti ayi boma la Mangochi ndi boma lalikulu ndi boma lokhale meti matolera ndalama zochuluka ife ngati timatumikira boma ali ndalama zina zimachokera boma la Mangochi ndi kugula fire ndi kusiya kumene kuja ngati boma limodzi la mwairo. Inu palibe mzungu amene angachokere ku France choyambilira akaponde boma la Mangochi. Palibe mzungu amene angachoke ziko la America choyambilira akaponde boma la Mangochi. Palibe mzungu amene angachokere ku Saudi Arabia choyambilira akaponde boma la Mangochi. Mzungu wina aliyese kachokera ku Japan, kachokera ku Italy, kachokera ku France, kachokera ku Spain, kachokera ku Sweden, kachoka ku Norway. Mzungu wina aliyense choyambilira matitiye tikaone ku Mangochi kumene kwagona chani kwagona history. Ndiye kumeneko PTC kuyaka moto fire kulibe ndiye mpaka azungu kumanena kuti kodi inu ziko lino koma ndi mtsogoleri.
lili ndi mtsogoleri. Azungu machiwonera kuti taonani PTC ikuyaka moto koma fire palibe, kama yotimisira moto palibe, koma dziko limene lili ndi mtsogoleri. Amalawi tiyeni tisiye kusankha anthu akuba, anthu amene akuononga dzikoli, anthu amene akutibera, anthu amene akuliyalusa dziko. Ukuti ndikuliyalusa dziko nditu kuliyalusa dziko chifukwa pamene azungu akuona kuti koma anzathu watu ndiye ndi osaukadi. Inu zoona boma limene lochuka kwambiri, boma limene kwagona history, koma zoona boma limene likuli azungu osiyana-siyana. Ngati pali boma limene kuli azungu osiyana-siyana, maiko osiyana-siyana, ndi boma la Mangochi. Ndi azungu angoziona titaonani boma la Malawi kusowa galimoto yotimisira moto, kutero koso baza azipempha. Amalawi PTC apa Mangochi ikuyaka moto, zomvetsa chisoni, fire kulibe, anthu ongozipereka ndi amene akutimisa. Nkhani ina ndiona kuti mtulangani watu Samson amene ali ku America ku office ya MF atifotokozera kumene kunena kuti ayi pakali pano tangoona kalata mu office mu kama kalata imene nditu ikuoneka ngati nditu ndiyo bisa moti ine Samson tangoionera kuti atalemba Malawi, angolemba date pa 10 June kuti IMF akupita ku Malawi, nde ina abdu aunikireni a Malawi auza mati break news kuna kuti IMF akubwera nditu kuziko lathu la Malawi akuti kuzakambirana ndi boma. Komano mtulangani watu Samson amene ali ku America ataona ameona kuti tawerenga file imene ndaona kuti indedi IMF akubwera ku mudziko, koma nditu akaniratu kuti sanga akongoze ndalama aku Malawi. Ati ziko mmene lafika la ku Malawi si ziko lolukongoza ndalama chifukwa tikhala ngati tikutira m'madzi, komano ngati mwina ankurukuta moyo anga khala ndi mwayi ndiye kuti ango agawira mphaso gift kwangu agawira kuti ndi ziko losauka, ziko la maskini. Koma akulu nkhani yomvetsa chisoni twiri, nkhani yomvetsa chisoni twiri. Inu IMF kuchita kulemba kuti panopo ziko la Malawi sitingalipase ngongole, koma tizingo athandiza ngati amphawi maskini awa anthu. Pa ziko lino lapansi ngati pali ziko limene kuli anthu osauka, amphawi maskini ndiye ku Malawi. Nde IMF akubwera pa 10 pano, koma nkurukuta moyo musadikire zoti akupasani ndi ngongole. Azimezo ndi alumbiratu kuneneratu kuti ndithu ziko la Malawi sitingapeleke ngongole, chifukwa tikapasa ngongole sangakwanize kubweza. Mmalo moti abweze ngongolezo basi apita Muthalika kuba, Anomani Chisale kuba, Chadiki na Malomba kuba, Jose Mwanamveka kuba, Amukito kuba, Amere na Vicha kuba, na ngasi apita Muthalika nasanga nduna zochuluka kuchokera edela lawo cholinga aziba. Nde nkhani ndi imene break news yona kuti ndithu IMF akubwera ku Malawi kwa pa 10 June, koma ndithu akaniratu kunena kuti ndithu ziko la Malawi sitingalibwerekeso ndalama, koma chimene chilipo bati zingo athandiza amaskini amene anthu ovutika, kumango kugairani amaskini kuti muzithandizika. Ziko latu lafika size imene Malawi ndi imene ndi break news imene pafatu kuuzeni, koma Malawi tiyeni ziko latu likale pasogolo, malamulo akale pasogolo, ifa Malawi tikale pasogolo, zipani zonse zikale kumbuya kwa ifa Malawi. Tikazayenda tiyangane kuti ku DPP kamalamula ifa Malawi timakomana ndi zotani, MCP kamalamula timakomana ndi zotani, UTF kamalamula timakomana ndi zotani. Ziko latu la Malawi ngati pali chipani chimene chimanjenjemera ndi kumvesera zofuna ifa Malawi, komanso kusamalira malamulo ndi chipani cha UTF. Amalawi atiyeni tauza azibale watu, makolo watu, azimambo watu, azigogo watu, azibale watu, manebase watu, tiyeni nditu nthawi yakwana titibwerere kumene tidachokera. Maso watu tiyangane ku chipani cha UTF komanso olemekezeka atupere munuzi zikomo kwambiri.